blema shikatsɛmɛi. Shikatsɛmɛi amɛ dressing nɛ. Jeee ŋmɛnɛ ni awo gold. Kɛ oyɛ lɛlɛ ekpaa yɛ blema lɛ naa, kɛkɛ obaa dress nɛkɛ, no otsɔɔ akɛ shikatsɛ. Shikatsɛ ji bo nɛ. Blema shikatsɛmɛi a dressing nɛ. Aloo nakai ni. Nakai ni. Our culture is very beautiful. Mɛni ee. Mɛi ni amɛkɛ amɛhe wo mli, kɛ mɛi ni eyaaa mɔ shi, amɛkɛ mɔ shi. Ni amɛwo nitsumɔ lɛ sɔlɛ fɛɛ, wɔfɛɛ, Asafoatsɛ Akpan kɛ, esa nɔ biɛ kɛ ŋka nyɛ kɛ. Anyɛ ko ee. Ekɛɛ nyɛ fɛɛ nyɛbɔ mɔdɛŋ akɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe awo mli. Wɔmiitsi afi lɛ sɛɛ nyaa. Jeee be, jeee gidigidi. Nyɔŋmɔ duromɔ naa wɔkɛbashɛ eŋɛlɛ nɛɛ nɔ. No hewɔ, he ni wɔshɛ, nyɛfainɛ mɛi ni damɔ hiɛ nɛɛ fɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛba kɛba nɛkɛ gbɛ. Mɔ fɛɛ mɔ aba miibɛku gbɛ. Nyɛba nɛkɛ koni wɔhiɛ aka shi tɛŋŋ. Koni kɛ mɔ ko damɔ sɛɛ, koni ena nɔ ni wɔfeɔ. Wɔkɛ hegbɛ baaha obonufoi, koni amɛkɛ wɔ atsɔ nitsumɔ mli. Obonufoi, jamɛ, bɛ, nyɛkɛ wɔ atsɔ mli. James akɛ okwɛ akɛ shi wɔsaa wɔhe lo. Wɔ bianɛ, ejɛ bianɛ akɛ shi yes. Wɔsaa wɔhe lo. Agbɛnɛ kpaako akɛ wɔmiiba nitsumɔ diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Wɔ mɔ ko mɔ ko wɔkatsi eyi. No fɛɛ no bɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ shi Jobi akɛ, dani abaabote second round lɛ mli lɛ, nyɛyaa sɛɛ. Nyɛkpɛ ni amɛmiitao ni mɛi ni yɔɔ sɛɛ ba fɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ biɛ. Naa wɔ nɔ ni kɛ lɛ ba, ebaawa. Nyɛyaa sɛɛ, nyɛpia wɔ lɛ. Biɛ, biɛ, nyɛpia wɔ lɛ. Wɔbaafee nɔ ko gbeyei gbeyei. Miiba maflɔ kakla kɛ nibii efo. Mikɛla wɔ da kɛ nibii. Aya sɛɛ, miiba mafee nɔ ko gbeyei gbeyei. Biɛ, biɛ, nyɛ hu nyɛyaa tɛ kɛjɛ, aya bɔɔbu kɛba. Biɛ, biɛ, nyɛya bɔɔbu kɛba, nyɛya. Nyɛyaa tɛ kɛjɛ, mɔ fɛɛ mɔ aya bɔɔbu kome kome kɛba, kɛbafee nii. Ashɔ oo. Nyɛfainɛ gbɛ nɔ, nyɛshia gbɛ nɔ. Nyɛfainɛ mɛi ni damɔ jɛi, nyɛwoa nɛkɛ. Awo Abanze, nyɛwoa nɛkɛ. Awo Abanze, bo wo nɛkɛ. Nyɛfainɛ biɛ biɛ nyɛgbɛ nyɛwafia nii lɛ. Nyɛha nii ni afee afɔ, nyɛwa nii nitsumɔ aya nɔ. Biɛ biɛ nyɛya, fã biɛ, otoo lɛ, otee Ga mami jɛ. Koni fã biɛ wa ebɔɔbu kɛba. Mɛi ni yɔɔ shi jɛ, aye shi talo kɛ banku kɛba, aya sɛɛ. Agbɛnɛ miiba mawo kɛ nibii, mɔ ni baasɔ eba. Mɔ ni baasɔ eba. Nyɛyaa sɛɛ. Nyɛyaa sɛɛ, kɛji otao nyɛna nɔ ko ni yɛ fɛo ni yɛ gbeyei, nyɛyaa sɛɛ. Asafoatsɛ Akpei bajara mli. Asafoatsɛ Akpei, nunu, kɛ egbe naa pɛ, bajara mli. Ekome too, kɛ egbe naa. Kɛ egbe naa shi biɛ mane, ebaaba jara mli. Miikpa nyɛ fai, nyɛmua lolo ee. Nyɛmua lolo, nyɛyaa sɛɛ, awo Kpone. Aloo nyɛ French. Nyɛyaa sɛɛ. Nyɛyaa sɛɛ, quittez là-bas, quittez là-bas. Laissez frapper trois fois. Kɛ Asafoatsɛ Akpei bajara mli lɛ, shi biɛ mane baaba, Nii Obasa baaba, Nii Frankwa baaba, agbɛnɛ Nii Obobiatsɛ, Nii Obobiatsɛ, ebaaba jara mli. No hewɔ nɔ ko gbeyei gbeyei afee. Sɛɛ biɛ, sɛɛ biɛ, mɛi ni damɔ hiɛ tutuutu lɛ, nyɛyaa sɛɛ fioo. Yes. Ɛhɛɛ. Ablade Gbene, eba jara mli, eba jara mli. Ablade Gbene, eba jara mli. Obonu fɛɛ saa mli, no mɔ fɛɛ mɔ saa bɔ jɔɔ. Kɛ Asafoatsɛ Akpei ba jara mli pɛ, agbɛnɛ ebaatse shɔ. Ebaatse shɔ. Kɛ eba nɔ ni Obasa baaba, amɛfɛɛ amɛnunu dã. Akɛ nɔ ko fioo tsui lɛ. Dani amɛtsui lɛ abashã amɛ. Dani amɛbaaba amɛtsui lɛ abashã amɛ. No hewɔ akɛ nɔ ko fioo shwie tsui lɛ. No hewɔ maŋbii nyɛyaa sɛɛ fioo koni nyɛkwɛa nɔ ko ni yɛ fɛo. Akɛ adasa ŋmɛnɛ afee onukpa mli. Shi. Yoo, maŋbii, akɛ hiɛmɛɛ lɛ je naa, enɛ sɛɛ, wɔbaaha wɔ amɛnaa wiemɔ, kɛjɛ jɛi DJ kɛbaawo mli, koni wɔpuku, nyɛmake sure akɛ kootaa nɛɛ fɛɛ baafamɔ, ejaakɛ wɔ abaaba saa biɛ, abaaba wo he, wɔnyɛkpa enɛ fɛɛ, nyɛ koni akɛ he aba, nyɛtswaa ni omanye aba. Yoo, agoo nyɛmimɛi fɛɛ, nyɛmimɛi. Agoo nyɛmimɛi fɛɛ ni bakpe shi yɛ biɛ. Wɔha mɔ fɛɛ mɔ omanye. Klɛŋklɛŋ wɔkɛ shidaa ha Yehowa Okpelejo Nyɔŋmɔ. Mɔ ni ye ebua wɔ ni ejɔɔ wɔ, ni ekɛ wɔ tsɔmɔ afi lɛ mli pɛpɛɛpɛ, ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ hu eba nina wɔ. Wɔkɛ shidaa ha lɛ. Nɔ ni ji enyɔ, wɔkɛha Kpone hiimeji fɛɛ, tsoku-anɔtralɔi. Nii Tɛtɛ Otu ni ji enyɔ, Nii Maŋkralo kɛ esɛɛbii, mɛi ni kɛtara sɛi nɔ kɛkpla maŋ. Wɔkɛ shidaa ha amɛ fɛɛ. Nɔ ni ji etɛ, wɔkɛha wɔ fɛɛ wɔhe. Wɔ mɛi ni wɔkɛ ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ wo afi lɛ yeli mli, ni wɔbua wɔhe naa, ni wɔye afi lɛ kɛ toiŋjɔlɛ. Wɔkɛ shidaa ha wɔ fɛɛ wɔhe. Nɔ ni yɔɔ mli pɛ kɛkɛ ji, ŋmɛnɛ wɔkɛ afi lɛ yeli eba naagbee. Hiimeji lɛ amɛbaato be koni akɛshiɛ ni maŋtsɛmɛi fɛɛ ato line. Wɔbaatao sɔlemɔ ekome, Methodist aloo Presby atsɔko wɔ bianɛ. Shi nakai ji bɔ ni wɔsusu he yɛ sɛi kpo lɛ nɔ. Wɔbaato be wɔ fɛɛ wɔbaaya wɔbaada Yehowa shi. Ejaakɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ ni naa lɛ nɛkɛ. Wɔkɛ mɛi ye afi lɛ, ni sɛɛ afi lɛ, shi ŋmɛnɛ mɛi pii bɛ wɔteŋ. Kɛ duromɔ naa, ni Yehowa Nyɔŋmɔ eye ebua wɔ, ni ejɔɔ wɔ, ni wɔyɛ wala mli, ni ŋmɛnɛ afi lɛ banina wɔ. Bɔ ni wɔtee lɛ nɛɛ, nakai nɔŋŋ wɔshwee ji, wɔsɛɛ afi lɛ wɔtara shi nɛkɛ, ni wɔfeji amli alɛ fe nɛkɛ, ni jɔɔmɔ afee nɛkɛ eha wɔ. Koni ebanina wɔ pɛpɛɛpɛ, ni wɔye nɛkɛ hu ekoŋŋ. Wɔsɛɛ afi hu lɛ, awɔ afi lɛ yeli aŋɔɔ fe nɛkɛ. Eya hiɛ fe nɛkɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni okɛ otsui nɔ, ni otao, otsɛ Yehowa. Efee ha bo, Yehowa kpa gbɛ ha bo. Mɛi ni taoɔ hɔ, ana hɔ. Mɛi ni taoɔ bi, mɛi ni taoɔ shika, ana shika. Yehowa ni maha wɔ fɛɛ hewalɛ. Hewalɛ ji klɛŋklɛŋ nɔ. Kɛ oyɛ hewalɛ pɛ, oyɛ nɔ fɛɛ nɔ. Ni wɔ aha wɔ hewalɛ. Wɔmiida wɔ fɛɛ wɔshi. Mɛi ni kɛ amɛhe wo nifeemɔ nɛɛ mli hu lɛ, shidaa kɛ jɔɔmɔ aha amɛ. Yehowa Nyɔŋmɔ aye abua wɔ ni ejɔɔ wɔ fɛɛ. Wɔsɛɛ afi hu lɛ, afee nɛkɛ. Bianɛ ŋmɛnɛ nɔ ni tee nɔ ji, kɛ wɔgbe afi lɛ naa, wɔyɛ nɔ ko ni wɔfeɔ kɛmuɔ naa, wɔkɛɛ adasa, mɔ fɛɛ mɔ woɔ adasa, ni akɛmuɔ afi lɛ yeli naa. Afi lɛ ni etamɔ akanshi. Nɔ ni yɔɔ mli ji, mɛi pii le nɔ ni afeɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ni sane ko lɛ amɛte shi, ni amɛkpɛ adasa, amɛkpɛ ni edara. Shi mɔ ko ekpɛɛɛ, kɛ be lɛ shɛ kɛkɛ amɛtee amɛma. Ni mɔ ko mama, esaaa bo, bo diɛŋtsɛ oyakpa onɔ, oyaka ashia kan. No oyakpa adasa, ni esɔ shikpɔŋ, esɔ shikpɔŋ, koni ana akɛ owo adasa oo. No hewɔ mɔ fɛɛ mɔ, ni oyaba mɔ ko ni owo lɛ, wɔsɛɛ afi lɛ, yakpɛ bo diɛŋtsɛ onɔ ni esɔ shikpɔŋ, koni kɛ ashia kan ni atsɔ gbɛ akɛ oye klɛŋklɛŋ, oye klɛŋklɛŋ gbɛhe. Nɔ ni yɔɔ mli ji ŋmɛnɛ akan ni wɔshi lɛ, kɛ wɔba yei amli lɛ, wɔnyɛmi yoo ko ni atsɛɔ lɛ Sister Adiki. Kɛ okwɛ edress bɔ ni ekɛba. Adiki, owin ni lɔle. Ewin ni lɔle. Ewin ni lɔle. Ewin ni lɔle. Ni lɔle lɛ. Kɔ shikpɔŋ 4 acres. Akɛ key lɛ baaha lɛ, abaatsɔɔ lɛ, abaatsɛ lɛ, ni abaatsɔɔ lɛ he ni ebaaya ni ebaahe key lɛ, koni edrive lɔle lɛ, ejaakɛ adasa, eba wɔ diɛŋtsɛ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Eba wɔ diɛŋtsɛ, eba jogbaŋŋ koni wɔna lɛ. Kɛ eyɛ biɛ ni eyakɔ shi ya, eba biɛ nɛɛ, koni wɔna lɛ jogbaŋŋ. Adiki baajara mli. Ni ba yɔ. Adiki baajara mli. Yeah. Yoo, no start kɛ nɛ. Ewie. Tsɔɔmɔ bo, tsɔɔmɔ bo ni maŋbii ana bo. Lɛ ji adasa manyɛ, adasa manyɛ, ni ji ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ona, enɔ lɛ ni etsɛ tee, jeee mɔ ko nɔ, enɔ lɛ ni etsɛ tee ni akpɛ. Ejaakɛ etao ni ŋmɛnɛ akekle, ewu akekle, no lɛ ni etsɛ ni akpɛ. Nyɛhaa wɔtswaa dɛ wɔha lɛ, nyɛhaa wɔtswaa dɛ wɔha lɛ. Ebɔ mɔdɛŋ waa, ebɔ mɔdɛŋ waa. Hii anɔ lɛ, ekɛbaaha wɔnyɛmi China lɛ diɛŋtsɛ eba announce mɔ ni wo hii akekle, no nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, bɛ lɛɛlɛŋ, Sadiki ewo yei a prize, ewin lorry, Range Rover, kɛ eshikpɔŋ 4 acres. Akɛ eshikpɔŋ nɔ wolo fɛɛ eha mi, kɛ wɔgbe naa wɔŋ kɛ lɛ baaya koni matsɔɔ lɛ he ni shikpɔŋ yɔɔ. Agbɛnɛ lɛ hu, kɛ wɔba hii lɛ ajɛ, efeɔ mi akɛ shi enɛ lɛ, Asafoatsɛ Akpei kɛ no fo mli eha wɔ. Shi onukpai ni tara biɛ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ baaha wɔ enaa wiemɔ. No hewɔ beni wɔkɛ wɔdɛŋ tswaa kpeɔ wɔ mɔ ni wo wɔhii anɔ. Nyɛhaa ni wɔkɛ dɛŋ tswaa kpea wɔ Nii Tɛtsɛ Bɔte Kofi Frankwa, Oyibi Kɔnte Maŋtsɛ kɛ Nungua Maŋkralo sɔlemɔtɔ. Nyɛtsa ni, nyɛtsa ni. Ofainɛ, bate ni maŋbii ana bo. Bate ni maŋbii ana bo. Eyi adasa, eyi efa sa. Oye, enɛ ji adasa. No, kaba mi. Media mɛi, nyɛkɛ camera man mɛi, nyɛtsɔmɔ nyɛyi, nyɛtsɔmɔ nyɛyi, nyɛtsɔmɔ nyɛyi, nyɛtsɔmɔ nyɛyi, eyɛ fɛo, eyɛ fɛo. Nyɛtswa nyɛdɛŋ waa yɛ mɛ, nyɛtswa nyɛdɛŋ waa yɛ mɛ. Yes. Obodua, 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 ba sɛɛ, omɔ protest. Enɛ protest ni omɔ, shi kɛ akwɛ, Nii Frankwa dɔŋŋ eshɔ shi. Bo nɔ eshɛko kotoka he, no ni ekɛ beat bo lɛ. Shi kwɛ bo nɔ awo, shi nɔ eshɛ kotoka he, no ni ekɛ beat bo lɛ. Yes, no bo next time, aloo wɔsɛɛ afi lɛ. Saa bo he koni oba mli waa, koni oba mli waa. Agbɛnɛ, dani hiimeji lɛ baaha wɔ amɛ fɛɛ amɛnaa wiemɔ. Nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ lɛɛlɛŋ, onukpa yɛ mli, ni anaa onukpa. Lɛɛlɛŋ ni wɔtee, ni atsi kɛba, kɛjɛ last year aahu kɛbatɛ afi nɛɛ. Mɔ ni nyɛ ebɔ mɔdɛŋ ni esupply adasa saŋŋ, ni eke nitsumɔ eke maŋbii, ni amɛnyɛ amɛkɛ amɛhe wo mli. Ni tsɔɔ bɛ, eyɛ nitsumɔ ni, aloo nifeemɔ ni yɛ esuɔmɔ waa. Lɛ ji mɔ ni wɔkɛ adasa fɛɛ maŋtsɛ eha lɛ. Ni ji wɔ Nuumo Asafoatsɛ Ete Kwese, ni ji Apiawe Asafoatsɛ Akpei. Lɛ ji mɔ ni wɔkɛ adasa maŋtsɛ ha. Gbɛkɛ naashi nɛɛ ejaakɛ lɛ ji mɔ ni eja adasa waa. Enɔ nɛɛ ni ewo nɛɛ lɛ kɛha mi. Agbɛnɛ awo nɔ ni kɛdamɔ biɛ lɛ ha lɛ. Nɔ ni mɛi ni yɔɔ biɛ nɛɛ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni damɔ biɛ lɛ ha fɛɛ. Lɛ ha fɛɛ. Ekome too pɛ ni Frankwa ha. Shi ebawo champion. Ebawo champion. No, nakai lɛɛlɛŋ sɛɛkpelɔ loo yɛ faa mli. Nyɛfainɛ, enu wɔshɛ, wɔbaa ni, nyɛfainɛ, nyɛba, nyɛyaa sɛɛ. Nyɛyaa sɛɛ fioo. Nyɛyaa sɛɛ fioo. Wɔnuumo amɛnɛ, mɛi pii yɛ maŋ nɛɛ mli ni amɛle wɔnuumo amɛnɛ. No hewɔ, gbɛkɛ nɛɛ, wɔnuumo, ebaawo wɔ ŋaa fioo ko, wɔnuumo baatsɛ gbɛ kɛkɛ, ewo wɔ ŋaa fioo. Hello. Agoo. Nyɛfainɛ, atsɛɔ mi Nuumo Kado. First year mi kɛ Ataa Mensah Tɛtɛ Tsu, wɔmɔ sɛɛ wɔ. Shi miyajie ko mli fioo, no afi nɛɛ, mibajie eko. Yɛ biɛ nɛɛ, no daa afi lɛ, mikɛ nyɛ baaye afi lɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛtswaa nyɛdɛŋ waa, eha wɔ Nuumo Kado. Egbɛi ni wɔfɔɔ lɛ tamɔ ji Obe Obiatsɛ, aloo wɔfa. Nuumo Atsii, Nuumo Atsii. Wɔshibii amɛnɛ baaha wɔ wiemɔ kuku. Kɛkɛ Nii Obasa eha wɔ wiemɔ kuku. Kɛkɛ Nii Brɛte Kofi Frankwa, lɛ ebaamu naa eha wɔ, ekɛ shidaa kɛ nɔ fɛɛ nɔ kɛ ŋaawoo kɛ fɛɛ baagbe yi eha wɔ. Kɛkɛ agbɛnɛ etse eshwã. No hewɔ wɔshibii amɛnɛ, oyɛ jara mli. Agoo. Amen. Maŋbii, miiha mɔ fɛɛ mɔ afi oo afi. Nyɔŋmɔ anyiɛ wɔsɛɛ ni afi ni baaba yɛ wɔhiɛ nɛɛ, wɔye lɛ fe nɛkɛ. Tswa ni omanye aba. Yao. Odaŋma, odaŋma, abotiale. Nii Obasa. Wɔ Nii Obasa, ekɛɛ awie fɛɛ shi male, awie ko eshɔ fioo. Sorry, akɛ onukpa male. Agoo, miida maŋbii fɛɛ shi akɛ afi nɛɛ, amɛtsɛ, amɛkɛ amɛhe wo Hɔmɔwɔ nɛɛ mli. Wɔye lɛ jogbaŋŋ. Nɔ ni ka wɔhiɛ fɛɛ ji akɛ shi esa ni wɔ launch Hɔmɔwɔ ya. Koni mɔ fɛɛ mɔ abɔi esaamɔ, eha next year. Wɔda mɔ fɛɛ mɔ shi akɛ shi wɔha ni bei kɛ nibii ni yɔɔ wɔteŋ fɛɛ, wɔkɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ akpla fɛɛ kɛya sɛɛ. Ni wɔje Hɔmɔwɔ shishi. Bianɛ tɔnɛ wɔje shishi eko, next year nɔ wɔje shishi. Wɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe awo mli, wɔje shishi jogbaŋŋ. Tswa ni omanye aba. Ni ofainɛ dani tswa ni omanye baaba. Media bii kɛ camera emɔ nɔ. Wɔmiitao ni wɔbi bo sane kuku ko pɛ kɛkɔ afi lɛ. Ni ofainɛ, wɔ afi nɛɛ yeli lɛ kɛjɛ wɔ abele jaa mli, kɛ gbɛmli la hu kɛbata ŋmɛnɛ wɔshi ni wɔta nɛɛ. Mɛni ji shɛɛ wiemɔ ko, aloo hewalɛ wiemɔ ko ni okɛbaawo wɔ oblahii abii lɛ kɛ nyɛmimɛi fɛɛ? Yoo, tswa ni oyiwaladɔŋŋ. Efee akɛ hewalɛ wiemɔ ni mikɛbaaha nyɛ pɛ ji akɛ shi this year nɛɛ wɔtsake nibii ahiɛ fioo. Ni eŋɔɔ minaa akɛ shi bo ni oyɔɔ nɛɛ, okɛ ohe wo mli waa. Kɛ oka shi lɛ, wiemɔ nibii kroko ni next year wɔbaanyɛ wɔkɛtsake nii ni wɔfee this year nɛɛ. Kɛ wɔ, Nii Fua Kwata Masɛ, lɛ hu ebaakɔ eko kɛba next year, kɛbaanu waa. Akɛbaatsu nii yɛ jɛmɛ. Nyɛbaa jɛmɛ, nyɛbaakɔ nɔ ko kɛjɛ jɛmɛ. Wɔkɛbaafata wɔnɔ, wɔkɛbaatsu wɔnii. Shi nɛɛ, Hɔmɔwɔ afi ni wɔye nɛɛ, wɔye lɛ jogbaŋŋ. Wɔteŋ mɛi komɛi wɔnako nakai eko da. Wɔshi nyɛ kɔŋ nɔ wɔnu. Yoo, Nii, oyiwaladɔŋŋ, agbɛnɛ hu lɛ. Ofainɛ, maŋbii nyɛnaa tsui, agbɛnɛ ni maŋbii akɛ shi nyɛbɔ mɔdɛŋ waa. Akɛ shi nyɛwa lɛɛlɛŋ afi nɛɛ, efee srɔto fe afi ji he ni aye fɛɛ. Shi eshwɛ nɔ kome ni kɛ Nyɔŋmɔ asumɔ next year, koni nyɛkɛfata he eha maŋbii ni ji youth lɛ. Amɛkɛɛ carnival kɛ durbar ji nɔ ni pɛ agbɛnɛ kɛ amɛna. Abaana akɛ shi agbɛnɛ nyɛwo asafotu. No ni ofainɛ mɛni onyɛɔ obaakɛɛ wɔ yɛ wɔ carnival kɛ wɔ durbar? Yoo, oyiwaladɔŋŋ, ekɛɛ carnival kɛ durbar, wɔna the short time. Wɔnyɛ wɔ factor nɔ kɛwo. Shi next year nɔ wɔmiije shishi kɛjɛ November nɛɛ wɔ launch. Wɔbaa start nakai maji nibii. Tswa nɔ, tswa nɔ, tswa nɔ, tswa nɔ. Wɔbaa start the nibii fɛɛ kɛ next year, the carnival and the durbar. Ebaaba nɔ jogbaŋŋ. Nabii, ebaaba ni aba grace location nɛɛ. Wɔbaa assure nyɛ akɛ shi next year carnival kɛ durbar ebaaba nɔ. Onu? Yoo. Nii oyiwaladɔŋŋ, Nii oyiwaladɔŋŋ. Nyɛtswaa nyɛdɛŋ waa eha Nii. Nyɛtswaa nyɛdɛŋ. Agbɛnɛ hu kɛ nyɛka shi nyɛsɔle lɛ, nyɛkaia majiatsɛmɛi yɛ sɔlemɔ mli, ejaakɛ be ko eshɛ ni agbɛnɛ hiimeji lɛ ewo amɛnine nɔ, aloo amɛwo amɛhe nɔ. Akɛ shi nɔ fɛɛ nɔ baaka eŋɛlɛ nɔ, koni wɔmaŋ akɔ emama kpakpa ni eha. No hewɔ, enɛ wɔsɛɛ, wɔkɛ microphone lɛ baaha wɔ Nii Bɔte Kofi Frankwa, koni e-address wɔ, koni agbɛnɛ ekɛ shidaa fɛɛ agbe yi kɛ ŋaawoo kɛ nɔ fɛɛ nɔ, koni wɔmu naa kɛkɛ agbɛnɛ DJ lɛ etse eshwã. Kpoo kpokli. Adakre fɛɛ. Kpoo kpokli. Kpoo kpokli. Adakre fɛɛ. Kpoo kpokli. Adakre fɛɛ. Kpoo kpokli. Adakre fɛɛ. Kpoo kpokli. Adakre fɛɛ. Klɛŋklɛŋ, wɔbaada Nyɔŋmɔ. Ataa Naa Nyɔŋmɔ. Okpelejeŋ diɛŋtsɛ, wɔbaada lɛ shi. Mɔ ni bɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ kɛ mli nibii fɛɛ, wɔmiida lɛ shi ee. Nyɛ fɛɛ wɔkɛɛ akɛ Nyɔŋmɔ wɔmiida bo shi ee. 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 Klɛŋklɛŋ, midamɔ Kpone Maŋtsɛ, Nii Tɔtɔ Otu, midamɔ enajiaŋ. Midamɔ wɔnyɛmi nuu kɛ wɔtsɛ, Kpone Maŋkralo, midamɔ enajiaŋ. Wɔkɛha maŋbii fɛɛ afi oo afi. Nakai nɔŋŋ midamɔ wɔnyɛmi nuu, Honourable William Josiah, ni ji wɔ festival committee chairman kɛha afi nɛɛ gbɛjianɔtoo lɛ. Midamɔ enajiaŋ wɔha Kponemɛi fɛɛ afi oo afi. Klɛŋklɛŋ wɔbaada wɔ fɛɛ wɔhe shi. Ejaakɛ kɛjɛ shishijee ni obasɛɛ wie, mi yɛ tsɛ, miwɔfa, Asafoatsɛ Akpe, Shipia Mane, mɔ fɛɛ mɔ ewie akɛ afi nɛɛ gbɛjianɔtoo lɛ bɔ ni wɔto fɛɛ, srɔto ko fioo ko ba he. Ni etsake wɔ afi lɛ hiɛ fioo, maŋbii hu ena he miishɛɛ. Ni wɔmiida maŋbii fɛɛ ashi. Ŋmɛnɛ wɔnaagbee kusum ni ji kusum gbɛjianɔtoo lɛ, ŋmɛnɛ wɔkɛ afi lɛ ba naagbee, wɔwo Akwamumaŋ gbɛ. pɛ, bɛ afi lɛ agbe naa. Shishɔmɔ nii lɛ fɛɛ akɛ wɔyɛ naagbee shɔmɔ nii ni akɛbaagbe naa ni ji interclan float. Kɛkɛ akɛmu afi lɛ fɛɛ naa. Shi kɛ wɔgbe naa fɛɛ, tamɔ bɔ ni shibii, miwɔfa Asafoatsɛ Akpe wie lɛ, agbɛnɛ wɔbaaya shidaa sɔlemɔ. Ejaakɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, esa ni wɔda Tsɔfelɛ lɛ shi. No hewɔ kɛ be fɛɛ lɛ shɛ hu lɛ, wɔbaa ni maŋbii fɛɛ ana ale, yɛ ntutu, bei pii lɛ wɔyaa yɛ Methodist aloo Presby. Abaatsɔɔ kɛkɛ wɔnyɛ wɔtee. Kɛkɛ wɔgbe nɔ fɛɛ nɔ naa. Shi kusum gbɛjianɔtoo lɛ wɔkɛba naagbee. Wɔda maŋbii fɛɛ ashi akɛ afi nɛɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe wo mli, wɔ fɛɛ wɔna wɔsɛɛ faa yaa, bɔ ni efee fɛfɛo, Ŋɔɔwula gbi, bɔ ni efee fɛfɛo, Kɔŋgbamɔ gbi, bɔ ni efee fɛfɛo, kɛ shɔmɔ ni akɛfata he fɛɛ, bɔ ni efee fɛfɛo. Damɔ chairman najiaŋ akɛ communication chairman kɛha this year afi lɛ, damɔ wɔ chairman ni ji Honourable Josiah najiaŋ. Wɔkɛda maŋbii fɛɛ ashi. Next year wɔbaaya wɔhiɛ fe nɛkɛ. Wɔsɔlemɔ kɛ faikpamɔ ji akɛ shi Yehowa diɛŋtsɛ adro wɔ. Kusum ni wɔfee fɛɛ, wɔ dromɔ ni kɛ nii ni wɔmli fɛɛ, fɛɛ anina wɔ. Asafoatsɛ Akpe kɛɛ hɔɔ fɛɛ ni hɔɔ ni baaje kpo yɛ mli lɛ, bii aba yɛ mli. Haaji aba yɛ mli. Wɔya wɔhiɛ yɛ wɔnitsumɔ amli. Wɔbii wɔya amɛhiɛ yɛ school yaa mli. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaata yɛ efee omanye kɛha wɔ. Tswa, ni omanye ajɔ abla wɔ. Tswa, ni omanye ajɔ abla wɔ. Nii Fankwa, ofainɛ hiɛmɔ, wiemɔ tso yɛ mli nɔ. Ogbo sane lɛ naa shi maŋbii wo wɔtoi nɔ fioo ko. Amɛkɛɛ afi nɛɛ ni aye lɛ, naagba fioo ni amɛna ji, amɛye daa nyɔmɔwoo. Esa fioo kɛ daa ba, agbɛnɛ ni etsɛ shwa, nu ma nu, mɛni wɔnu wɔkɛ ko ya shi ya shi afi nɛɛ, oha ni amɛshika bo te daa mli waa. No ofainɛ, ni eba lɛ tɛŋŋ ni afi nɛɛ, ofee wɔ nakai? Tsɛmɛi ha ni wɔnu shi akɛ dɛŋ naa ni dɛŋ maleɔ. Dɛŋ naa ni emaleɔ. Ni wɔyɛ tsɔsemɔ mli hu lɛ, wɔ fɛɛ wɔkɔ atsɔse wɔhe akɛ dɛŋ naa ni dɛŋ maleɔ. Lɛɛlɛŋ, nyɛsɛɛ afi lɛ, wɔja daa yɛ maŋ nɛɛ mli aahu more than 200,000 Ghana cedis, ni ji 2 billion blema shika. Ni anu daa sɔŋŋ afi lɛ mli free. Kɛ he gbɛjianɔtoo fɛɛ. Ni wɔ dɛŋ naa ni dɛŋ maleɔ. Afi ni wɔbaabɛte mli ekoŋŋ lɛ, ni wɔbaasaa ewie. Wɔbaanu aahu ni wɔbaakɔkɔ yɛ shikpɔŋ. Tswa dɛŋ, tswa dɛŋ, tswa dɛŋ, tswa dɛŋ. Tswa dɛŋ. Nii Fankwa eyiwaladɔŋŋ, Nii Fankwa eyiwaladɔŋŋ. Maŋbii, agbɛnɛ wɔnyɛ toi naa akɛ wɔkai naa akɛ shi nɔ fɛɛ nɔ feemɔ mli lɛ, ekomefeemɔ ehiaa. No ji nɔ ni hiimeji lɛ fɛɛ e-preach kɛha wɔ. No hewɔ nyɛhaa ni wɔfea ekome. Kɛ onyɛmi fee nɔ ko, aloo ewie nɔ ko, ni onuuu shi eya amɛ jogbaŋŋ ha bo lɛ, tsi obɛŋkɛ lɛ, ni obi lɛ, ni etsi lɛ mli etsɔɔ bo. Kɛ nɔ ko ni onu yɛ onyɛmi he ni eŋɔɔ naa, tsa lɛ ni okɛ lɛ awie. Jeee bei kɛ nɔmɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, agbɛnɛ wɔsɛɛ afi lɛ, kɛ tsɛmɛi fee kusum lɛ fɛɛ egbe naa kɛbata ŋmɛnɛ Hɔɔ naa wɔ Akwamu bii agbɛnɛ, wɔ youth activities lɛ fɛɛ baatsa nɔ, otsi kome lɛ ni tsa nɔ, wɔkɛbaatsa nɔ, no hewɔ afi lɛ, esɛɛ baakɛ aahu ni ebaafee shuu, baasadia. Yao, yao, nuumo kɛɛ yao. DJ. Nyɛfainɛ, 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 obonufoi, obonufoi, wɔkɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Tsɛmɛi kɛɛ ha ni eshɛ nyɛdɛŋ akɛ shi nyɛnɔ bɛ ee, nyɛnɔ bɛ. Agbɛnɛ, wɔnyɛmi nuu Percy, wɔnyɛmi nuu Percy, mi lɛ ntsɛ mibi, mi Akotia yoo, mibi Percy. Adamɔ shi ee, weku lɛ fɛɛ kɛ kpoo fɛɛ kɛɛ oyiwaladɔŋŋ, akɛ oye obu amɛ kɛ spin sane, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Agbɛnɛ media men fɛɛ ni basha, Okpokli TV, onɔ bɛ ee. Agbɛnɛ KCTV, onɔ bɛ ee. Agbɛnɛ Kpone TV, onɔ bɛ ee. Agbɛnɛ Oli TV, enɛ TV hee ni eba mli, Oli Dade, onɔ bɛ ee. Wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Organizers fɛɛ, Obodua, Asafoatsɛ Auntie, Ablade Kpele, Sadiki, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ. eba. Yɛ carnival pɛ wɔnaa durbar hu. Shi Nyɔŋmɔ aha wɔ wala. Koni kɛ wɔbote wɔsɛɛ afi lɛ mli lɛ, ni wɔkɛ fɛɛ afata he. Kɛ ota pii lɛ, be ni wɔle shi lɛ, yɛ kɛ ona nu, kɛ okwɛ naa yi, eyaka osɛɛ mli. Wɔbaaje shishi fioo fioo. Ivɔ hinka. Eya naa gbimɔ. Eya naa gbimɔ, wɔsɔle akɛ wɔsɛɛ afi lɛ makpɛ enyɔ. Kɛ eko bɛ efɔ nɛɛ jɛ mawo eko mli kɛba. Bɛ eyɔɔ. Ŋgbe afi lɛ naa. Afi lɛ wɔtee nɔ jogbaŋŋ. Nii Alata. Oh, afi lɛ pɛpɛɛpɛ. Ni nɔ ni, be ni ato gbɛjianɔ ni ato lɛ, yɛ afi lɛ. Kɛ wɔsɛɛ afi lɛ baafee nɛkɛ moŋ. Nyɛmɔ mɔdɛŋ. Nation prophet. Nation prophet, na adasa mɛ. Oh yeah, it's okay. Amɛbɔ mɔdɛŋ waa. Next time, wɔbaasɔle bɔ ni afee ni eya hiɛ fioo. Bɔ ni amɛfee lɛ. It's like a thanksgiving to the community. Akɛ wɔmiida amɛ shi, bɔ ni amɛdamɔ wɔsɛɛ, ni amɛfa wɔ, amɛnya wɔhe, ni wɔye afi lɛ. Kɛ agbe naa nɛkɛ ni amu naa kɛ adasa ko tamɔ nɛkɛ. Eha ni maŋbii lɛ fɛɛ na akɛ bɛ maŋ wɔyɛ ekomefeemɔ. Onukpai baaba maŋ jara nɛkɛ koni abada maŋbii fɛɛ shi ni asɔle aha amɛ. Bɔ ni afee ni amɛshɛ kɛ amɛshwie nii ni amɛkɛfɔ sɛi yɛ. Afi nɛɛ ni baaba ni sɛi afi aha amɛ. Wɔsɛɛ afi lɛ, maye odase akɛ lɛɛlɛŋ, nɔ ni amɛshwie nii fɛɛ eba mli. No tsɔɔ akɛ wɔ afi lɛ, ebaafee soronko ko kwraa fe bɔ ni efee lɛ. Maŋbii fɛɛ ayiwaladɔŋŋ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Bɛtɛ, bɛtɛ, bɛtɛ. Kɛ aye afi ata, afi ɔkpa ti, ni wɔŋgɔ kɛ wɔya, kɛjɛ wɔ. Kɛjɛ wɔ interclan float. Kusum ni ji kusum gbɛjianɔtoo lɛ, wɔkɛ fɛɛ ba naagbee ŋmɛnɛ. Ni wɔnyɛ wɔwo Akwamu maŋ gbɛ pɛ, wɔkɛ kusum lɛ ba naagbee. Naagbee shwɛmɔ ni wɔfee ji adasa. Yehowa dɔŋŋ naa ŋmɛnɛ mi ji adasa maŋtsɛ. Mi win adasa maŋtsɛ. Mi win adasa maŋtsɛ. Wɔbaafee interclan float. Shwɛmɔ ni naa amu naa, kɛ agbe naa, wɔbaalɛ mli kɛjɛ station, old station nɛɛ. Aahu kɛmɔ school junction fɛɛ. Gbɛ nɔ fɛɛ ka merry making sɔŋŋ ni wɔkɛmu afi lɛ gbɛjianɔtoo naa, wɔmiida maŋbii fɛɛ ashi akɛ wɔna afi fɛfɛo. Maŋbii lɛ fɛɛ mla ni awo fɛɛ hu amɛkɛ fɛɛ tsu nii, amɛye nɔ fɛfɛo. Wɔmiida wɔtsɛ amɛ ashi, ekudɔɔ wɔ fɛɛ fɛfɛo. Wɔdiɛŋtsɛmɛi fɛɛ ni wa kɛjɛ wɔ maŋtsɛ Nii Tɛtɛ Otu, Maŋkralo, Nii Ofosu Obli, Asafoatsɛ Akpe, Shibifoi, Asafoatsɛmɛi, wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ Alata mli fɛɛ, wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi, Agbamfo atsɛ ni eta masɛi biɛ nɛɛ gbɛnaa, nitsumɔ ni etsu, eya kɛ klɛŋklɛŋ wɔha ni maŋbii fɛɛ le akɛ shi wɔ afi lɛ wɔyɛ lɛ etɛ, wɔyɛ kpele nitsumɔ, ni Agbaŋ nitsumɔ yɛ mli jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Agbɛnɛ kɛ wɔgbe naa, wɔgba akɔŋ, kɛ wɔgbe naa agbɛnɛ, wɔ Akan su ni yɔɔ wɔmli ni ji Akwamu su lɛ, wɔtsuɔ enitsumɔ. Yehowa dromɔ naa wɔnyɛ wɔgbe fɛɛ naa shweshwe. Ŋmɛnɛ wɔwo Akwamu maŋ gbɛ. Wɔkɛ afi lɛ ba naagbee. Shidaa fɛɛ wɔkɛhaa Okpeleje ni yɔɔ ŋwɛi. Wɔbaalɛ mli kɛjɛ biɛ nɛɛ aahu kɛya school junction. Wɔnu sɔŋŋ. Wɔnu sɔŋŋ. Tswa ni omanye jɔ abla wɔ. Oko, etswa tu wa interview. Oh, afi lɛ jogbaŋŋ. Afi nɛɛ, ona akɛ afi lɛ, jeee afi ni ayɔɔ dɛŋ, atsake mli kwraa. Atsake mli, atsake mli. Nibii pii. Ewɔ yɔɔ lɛ, ni wɔ bɛ, ma kɛ po, ewɔ yaa lɛ po, tsɔ na lɛ sweat, sweat kwraa, yɛ afi nɛɛ mli. Nibii pii je kpo ni mijɛ naa kɛya, ayɛ blema mli diɛŋtsɛ. Eŋɔɔ naa waa diɛŋtsɛ. Wɔta afi, ofia wɔkɛya wo. Onukpa kɛ, onukpa ko, be ko, be ko, ko akɛ bɛ, kɛ akɛ shi mɛi wɔtee fɛɛ, kɛ oya wo. Kɛ oshɛ nɔ, obaana akɛ, kpee bibioo, kate wɔ, kaka akɛ wo. Onukpa yɛ shika wɔ, miiya, eko mɔ mi wa kate, akate wɔ. Kɛ okase, mɔ baapɛtɛ, mɔ baatsɔɔ mɔ ko. Otswa amaniɛ.